Añí gunágar óile, añí gunágare onoráre ekkán rikuwes gorír. Plis, beci át buwot di onoráre norom gorí hoómor. Fura Rohingya koumor neta báiyain ókkol, aijja Arkanor koum, Rohingya koum, koumor ekkán sókor faní fús ói zaibo no. Koum dhubi zargói de ín tuli loibálla cesta goró. Báiye báiye ar honódin maramari nodiyó. Ek bái ar ek báiyolla bois liki, bois diyóre, rekod diyóre galali nogoijjó. Sócal midiyar maze, Fesbukor maze, Tiktokot goli goli ek bái ar ek báiyolla lekaleki gora bondo goríyóre, dhubi zargói de koumore, sókor faní zargói de koumor sókor faní fúsi loibálla, dhubi zargói de koumore tuli loibálla, moidanot lami zogói, báiye báiye mili zogói, báiye báiye ettefak ói zaigói, ó bái. 80 bosór foijjonto thelathéli di koumor halot hoddúr giyói de yián beggúne buzí faror. Nobuzar falla, nofaró? Koume nirale fari gum gilari Rohingya bái. Nofa noksa nobabila. Foror górot ai tui serak zolaila. Saiyó ekdin dec háraibá. Foror górot tákile serak no zolaiyó. Dhubi zargói de koumor, miti zargói de koumor sókor faní hañdi hañdi sina búri zargói de koumor hóbor loi zaibo no. Báiye báiye miliyóre bái o dustó. Edin na, aijja ki baze? Gelle cómbar din ek zagat boro mitinot giyí, fura kemfor añárar boro neta asé, president, fura kemfor president, zibáye kemfore soler, e decór torfóttu, ibáye mitinor maze hoódde, ibáye hoódde, tuáñra 14 lak koum asó, kintu 5 lak bura buri maiyafuain zaiboi. Bura fuain zaiboi 2 lak, ho lak giyói? Há? Ar 7 lak youth student, no buzó Allah de juan ól asó de 7 lak. Onora jumar maze, mosjidor maze, wazor maze, dui sair doc zon manúic dol ói de yíanor maze, onora beggúne onorar youth student juan ólor mentalor maze Arkan golai do. Thík né? Beggúnore Arkanor yad felai do, Arkanor yad taza gorí do. Arkanolla zodi 7 lak Ruáingga asé de une báfi dóile, héndilla decór baire Arkanolla báfe de añárar ze báiyain asé, taráyo zodi fúfan goríyore, no buzó Allah, mili zuliyore zodi beggúne báfar maze ettefak ói faro, Arkan, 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 gúm gilé Arkan, seton óile Arkan, besi bosór to Arkan, añçi bosór to Arkan, hotá bosór to Arkan, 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 thík na? Arkanor hotá no foraiyó, Arkanor hotá no forot dóile, boro murubbi añárar boro Muhsene Azom, ibár dóilla bálai goríya bái no faiba. E Muhsen ibáye hoódde, "Inshallahu taala, go to your home." Inglicot hoilé lazottu zai. Buijjó né no hobo? Olfo cómot maze añára beggún nizor górot zaigói fariyum. Alhamdulillah. Hotá gán misá óiye né háñsa óiye? Mató na ze? Há? Aijja añárar ze zonor Ze youth student ól así, kela hoi hoi mori zor goi de bái, duan hoi hoi mori zor goi de bái. Fiçor maze fistoila uggwá, bek uggwá loiyóre, hata de holom duwa uggwá zuraiyóre, 2-3 bosór aní private foriyóre, duiyan sairgán English cíki fariyóre, English cíki faijjó buli, resettlement óibolla só de bái. Madrasar maze fonná fori abes óiyóre, dui ek jamat fonná fori, duiyan ekkán Arobi mukalama cíki faijjó buli, foccím mulluk zaito só de bái. Foccím mullukor cánti faibo né? Mato? Resettlement óile faiba né cánti? Arkanor Rohingya koumolla cánti hoçé? Mato na ze? Hoçé? Hoçé? Beci hoó foribo, hoçé ze? Ehón duniyair maze zedún manúic ól asé, becbák manúic ól dormo ola. Ki ola ze? Dormo manedde manúic ólor bútore ehón duniyair maze beci dhoóñr dhoóñr dormo asé de sair dormo. Ho dormo ze? Oná no matiba? Ho dormo? Kiriyen basa, Hindu basa, Buddho basa, Islam basa. Rohingya hotát hoile Kiristan dormo, Hindu dormo, Buddhist dormo, Islam dormo. Ei sairgúa dormo duniyar maze ki ze? Bodda bodda asé. Sair dormo boro. Ei sair dormo manoiya manúic ólor bútore duniyar maze Allah uggúa asé né? Nai Allah? Allah asé né? Nai? آسمان زمین کو بنانے والا کون ہے؟ آسمان زمین کی ملکیت کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ Asman zominor malek hon? Asman zominor giros hon? Asman zominor khalek hon? ولله ملك السماوات والأرض ولله ميراث السماوات والأرض ولله خزائن السماوات والأرض لله ما في السماوات وما في الأرض إن في خلق السماوات والأرض لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Eto salak kuala de duniya ola. Amerikar president Donald Trump, Raciyar president Vladimir Putin, Kanadar president Justin Trudeau, Kula Tamakar Atwetwa Torimu Shok Antonio Guterres, Cinar president Xi Jinping, beci boro boro raza kuala de, ze itarar decor maze zedún bilding bañder, zedún karigori tara dahár, itarar gór ín bañdite foundation luwa fore né? Mato na ze? Ze? Foundation sura sofa paula. Na lela mati. Foundation hoile bujjo né? Lamattú ki tula fore? Zeto tala bilding uor mikká tulibo, eto tala eddure mikká ki luwa foribo? Mato na ze? Ona no matile añáttu no óibo. Ó, elan diyo de hákku, ki sóo dikká? Fondicon zará gór bañdile táibo né? Ze? Accá. Fondicon loi sufar gorí, tais fit gorí, AC fit gorí, lif fit gorí, ze rumot, e rumot 40 inci, 50 inci TV fit gorí, ze rumor gín e rumot bathroom, washroom, no buzó, sufar sufar rum ókkol bañdí redi goijjé, toiyar goijjé. Gór yián baindé de éilla táke né náki dui ek bosór baade furan ói zaibo? No matiba né ze? Ze? Edún fondicon fit gorí lokkó lokkó, miliyon miliyon, biliyon biliyon tiañ hóssa gorí ze bilding baindó, bilding 2 bosór baade furan ói zagói. Thík né? Hé? Ó Allar banda, Rosulor ummot, عجیب ہے یہ ایمان رسن نشو، ہمیشہ مصفا ہے بہ رفتارو۔ یہ سقف کہنہ ہے ابھی تک نہیں، اسے دیکھتی یوں ہی دنیا گئی۔ E dahá zadde asman, yiánor maze fondicon asé né? No mate. Asé? Tuni asé né? Asé? Hoóde Bangladecót nái diri, India gile asé falla. India asé né? Pakistan, Afgan, Iran, Erak, Kuwait, Dubai, Saudi Arob, Siriya, Misir, Libnan, Filistin, Israil, yárfore zaiyóre Libiya, asé? Turki, Algeriya, Nilgiriya, Sudan, inde ere Borma, Thailand, Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapore, China, Australia, Japan, Fiji, Brazil. FIFA World Cup ot fottóma foijjé de Argentinat asé né? Hé? Asé? نگہ کن بر گنبد زرنگار، کہ سقفش بود بہ ستون استوار۔ Kurane Pakor maze Allah zate pake gucna gorer, خلق السماوات بغير عمد ترونها۔ Ze Allah Rabbul Alamine asmanore foida goijjé de tuni sára. Ki sára? Fondicon o nai, tuni o nai. Asé? Kesi asé? Fair. Dasa? Mato? Asé? Fair o nai, dasa o nai, kesi o nai, tuni o nai, kebar o nai, kirkiri o nai, net o nai, zalanai o nai, ful o nai, hanai o nai, narai o nai, tali diyai o nai. Asé? Hé? یہ سقف کہنہ ہے ابھی تک نہیں۔ Ó banda, tor gór bañdí bade 1 bosór bade furan ói giyé goi. Asman añí zeéndilla dekír, añáttu baba tará eéndilla deikké né? No mate. Añár dada tará, dhoba tará, dhoba, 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 dhoba. Beggúne asman yiánoré eéndilla deikké né náki ar dhoilla accíl? Furan óiye né? Ze, یہ سقف کون ہے ابھی تک نہیں۔ Ó Allah, tor furana sal yián aijjó kene nuwa táigiyé goi. Duniyar bilding furan ói zagói. Duniyar bou uggwá aní diba, hoddin bade buro ói zagói. Hór kini din, hoddin bade furan ói zagói. Allah, tor asman aijjó kene nuwa táigiyé goi. اسے دیکھتی یوں ہی دنیا گئی۔ Asmanore eilla dehár maze duniyai fura zargói de, asman furan óiye na? Namato kaze. آسمان بنانے والا کون ہے؟ امریکہ ہے؟ نہیں ہے, hoiyó na. Nomaz kom no faile English man no, en óile hoiyó na. Yá English kuwa boro bole wasot. Asman banoiya Amerika ne? No. Na de, Russia ne? France? British? China? Australia? Canada? Argentina? Brazil? France? Ethiopia? کون ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Lamba ói zaibo de hotá, añí hoi zonare. Yián buzái de ekká gorí. Allah uggwá asé né? Hé? Accíl né? Asé né? Táibo né? Allar cúru fúranti asé né? Tamam duniyare kobzai kudurotor maze rakóiya zat hon? Zeén sain gorí fari dibar nam hon? کون ہے؟ اللہ ہے۔ Allah uggwá asé né? Asé. Aiyó ze waz ki hoitó sai de añí onoráre. Duniyar maze dhoóñr dhoóñr dormo, ho dormo? Ó bau, one engán no mato. Ho dormo? Kiristan dormo, Hindu dormo, Buddhist dormo, Islam dormo. Sair dormor bútore ze Allah asman zominor malek asé, e Allaye dei fare de dormo honnán? Allah dei fare de Kiristanore né? Hindure? Buddhistore? کون ہے؟ اسلام ہے۔ کون ہے؟ Allah hoódde, إن الدين عند الله الإسلام۔ اس کا معنی، إن الدين المرضي عند الله هو الإسلام وما عداه ضلال۔ Allah zate pake dei fare de dormo, Allah razi ó de dormo, Allah muhabbot gore de dormo, hon dormo? De? Islam dormo. Allah dei fare de dormo honnán? Islam dormor. Hoci ze musolman? Mato na ze? Hoci ze musolman? Ek nombor ki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ek nombor maze ibá kolima foron. Ei kolima ibáre Allattú ekka ekka ador né beci ador? Ze? Ei kolima ibá bái o dustó ar buzurgó, hát tobka asman, hát tobka zomin ek paldat dile, kolima coriforé ek paldat dile, kolimar uzon bari óibo. Subhanallah. Kolima ibá beci dami né hom dami? Allah Allah, iza shiri ast nam, shir shakar mikunad janam tamam. Pardaye hasti agar suzi banare laila, azam be parda bini nur illallahu ra. Allah zate pake deibar de dormo, Islam dormo. Islam dormor ek nomboror maze fañs size, musolmanor bútore ek nomboror maze kalima. E kalima ibá Allar nozdik beci dami ne hom dami? Há? E kalima ibá Allar nozdik beci dami de tolla. Ke soze? Añárar decór rari biri góror maze dahait goilló na? No mate. Onottú mata foribó de. Rari birir góror maze dahait goilló na? Hon górot goilló? Há? Ze góror maze cúna, rufa, híra, juwahar, muti, taka foicá beci asé, e góror maze ki gole? Thík né? Há? Bái o dustó ar buzurgó, dhahaite dhahati gorí zen górot góliyóre cúna rufa hári loito sa. Allah zate pake nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ze kalima loi duniyat fataiye, ze Allah dei fare dormo Islam buli hoór, Islam dormore prosar goríbolla, millot Ibrahimore kamel tokmil goríbolla, Islam dormore duniyar maze salu goríbolla, Islam dormor girós boni tamam duniyar boni nuye insan, tamam duniyar insan zati beggún jonnotor girós boniyóre jahannamottú basi Allare razi gorí duniyattú zai faribálla. Allah zate pake duniyar maze nobire fathaiye de duniyait, thík né? Mato na ze? E nobi kolima corif loi Mokkat aiyóre, Mokkar manúic ól beggúnore hoiye, "Ya ayyuhan nas, ó manúic ólle, manob zati ólle, qulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tuáñra la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima foró, kamiyab óiba. Kalimar dawot cúru goijjé. Kalimar dawot ki goijjé de? Cúru gorónor fore ze kalimar uore uiththé, kalimar dawotore labbaik hoiye, nobir dawotore ze labbaik hoiye, nobir dawotor uore ze uiththé, kalimare ze sinar loiye, kalimare ze bukor loiye, kalimare ze kualor loiye, kalimare ze ador goijjé, manúic íba ijjot ola boinné náki be-ijjot ola boinné? Ze? Mato na ze? Duniyait dami né náki uda duniyai baade kiyamotor maçot dami? Mato na ze? Kalimare ador gore de manúic íba, kalimare apna de íba, kalima mutabek amol gore de íba, kalimare bukor lo de manúic íba cúde duniyait dami de no. Kobor, hácor, fulsarat, jahannamottú basi jonnotor maze dua beci tobka loi zaibo né náki hom tobka faibo né beci tobka faibo? Ze mesal, añí onorare buzái di. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu. Rosul aláihis salam Mokkar maze kalima corif loi aiyé diya, Kurane pak loi aiyé diya, kalimar dawot cúru goijjé diya. Hozorot Umor asé né Mokkat? No mate. Onora buziba de, ítara gura bandi no buzibin. Umor asé né? Umor yá musolman né beiman? Mato na ze. Beiman. Beiman ónor fore, ó bái, ekkán hotá mone raikkó ze, añí onorare mesal di uggwá. Sinir bosta sino né onora, sinir bosta? Mato na ze. Sinir bosta. Ere sini dami de náki bosta dami de? De? Sini Dhahattú, Sitagottú Baluáli aní, bostá só, garíttú lamaiyóre, ze gudamot golaiyóre, golaiyóre, tala mariyóre né? Mató né ze? Sini zettót beci ói giyé goi, bostá háli óde únoré gudam gola tala mariyóre né? Hoçé re? Únoré théng musibólla duarot de. Thík né? Sinilló zeton foijjonto bostá bazáiya accíl. Buijjó né no buijjó? Sinilló bostá laiggá táile bostá dami né bedami? Sinittú zettót ma bostá alok óibo, dami né bedami? Ki bone, ki bone? Théng fusoni bone, thík né? Bái o dustó ar buzurgó, ze sinir mesal dilam, sini óiye de la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibá ki ze? Ibá sini, ibá ki ze? Sini. Sinilló laiggá táibo de bostá, honno hobar né? Ze kolima fore ibá óil de bostá. Ibá ki ze? Kolima foijjá musolman sinilló laiggá, thík né? Sinilló laiggá bostá din gudam gola tala mariyóre. Bái o dustó ar buzurgó, Hozrot Umor háli bostá accíl. Ki bostá? Ibár maze zettót ki bóri felaiyé? Sini bóri felaiyé. Hozrot Umor beiman accíl, zettót maze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima fori felaiyé. Ebela bostár maze ki boijjé? Sini boijjé. Hozrot Umor kolima loi zettót ma lagiyé goi, kolimare sinat loiyé, kolimare bukot loiyé, kolima mutabek amol gorér, dami né bedami? De? Ekka ekka ijjot ola né beci ijjot ola? Allahu Akbar. Ó bái, Hozrot Umorore, Allahu Akbar. Hoddúr dami só. Baitul Mukaddos ziyán hoóra. Israila harahari de Baitul Mukaddos loi, Baitul Mukaddos yián Yuhudi ólor kobzar maze accíl. Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyaittú entekal ói zonor fore Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zagar maze zibá Khalifatul Muslimin, musolmanor president óiye, ibar nam Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Rosulor zomanat, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur zomanat Baitul Mukaddos Yuhudi ólor kobzat, utarar kobzat. Hozrot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu duniyaittú entekal ónor fore musolmanor zibá dui nomboror president óiye, ibar nam Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu. Ene ki nam de? Hozrot Umoror hélafotor douror maze sáñttan borre azom, Aca thái, Urópa thái, no buzó, Ostréliya thái, Amerika thái, enko thái koddiya, inore borre azom. Sáñttan borre azomor girós boinne Hozrot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu. Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur zomanar maze beci beci dec ókkol azad óiye, beci beci dec ókkolore fata goijje, beci beci dec ókkolore kolimawala banaiye. Alhamdulillah. Ede e Baitul Mukaddos kodde, Mosjide Baitul Mukaddos, Mosjide Aqsa, yiánore fata goríballa, yiánore musolmanor kobzat aníballa Hozrot Umoror zomanar maze uggwá wafod Baitul Mukaddosore musolmanor kobzat aníballa uggwá dhai jihador maze di feçáiye. Uggwá dhai hoçé di feçáiye de? Jihadot giyé de musolmanor mujahidin ókkole lorai goitte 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 beiman ókkolore norom gorí félaiye. Norom gorí baade hoódde, tuáñra Baitul Mukaddosor sabi añáráre gosái do. Musolmane hoódde. Musolmanor mujahid ókkole hoódde. Añáráre ki gosái do? Baitul Mukaddasor sabi. Etúnor maze ítara hoódde, añárar kitabor maze leká asé. Oná gom gorí fúinno, ziín gura fuainde no buzíbo. Añárar kitabor maze leká asé, Baitul Mukaddasor sabi hare gosái diya foribó de iín añárar kitabot leká asé. Ibá zetón no aiyé, tuáñrare añára sabi gosái ditam no. Añárar doror bútore foran zetón asé, etón tuáñrar loi mukabela gorát tákiyum. Zibáre sabi dibar añárar kitabot leká asé, ibá ailé sabi gosái diyum de, ar noóile lorai gorát tákiyum. Buijjó né, no buzó? No buzó bolla de? Etúnor musolman ólor mujahidin óle Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu zibáre Saifullah hoó, iín lamba gótona asé. Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu sokol surote bóle Hozorot Umoror dhoil mikká. Har dhoil mikká de? Maincór dhoil manúic nai né? Hozorot Umoror dhoil mikká. Khalid bin Walidore Hozorot Umor banaiyé. Mujahid ókkole ki banaiyé? Umor banaiyé de, no buzó bolla, mittu ri. Murang ne mittu? Amate ba. Mittu banaiyé de riya. Hoó de endilla dúkabazi gorón jaiz asé niki? Musolmane dúkabazi gorí fare niki? Dúkabazi gorón besa kina jaiz nai de. Duniyar lendenor maze dúka gorón jaiz asé né ze? Mato na ze? Mato na ze? Mato na ze? Mato na ze? Rosule formadde, tin kisimor manúic jonnotot no zaibo. Ho kisimor manúic? لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. أو كما قال. Rosule formadde tin nombor, tin kisimor manúic jonnotot no zaibo. Ho kisim? Ek nombor maze dúkabaz. Ek nombor maze ki baz? Yar ere duniyait ere Baluhali, Kutubalong, Thenghali, Hakimpara, Jamtoli, Sobulara, Sammar, Kulung, Sibarang, Aliyahali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Bason Sorotti, zedún bebsayi manúic asé, bekkún dúkabaz ne bebsabaz? Mato na ze? Ze? Isa mas ek paba loito gele, isa mas ek paba loi 150 tiya di. Górot aní mafi sailé at baba ó de. Ar at baba ki giyói? Ze? Ó isa mas biyari. Binna bodol loti isa masor maze faní diya roiyódde, faní diya roiyódde. Dúkabazi goródde, totta zai isa mas hoibálla, dúkabazi goródde. Rosule formadde dúkabaz jonnotot no zaibo. Fottí somoni somoni mujur gusso besedde, goru gusso besedde, e gusso biyari. Sada gussor maze añddi golai dódde. Denne? Mato na ze? Ó Allah, añárar decór maze e bissá gusso loile ere zodi ekkán 60 tenara dide ekkán, engori muk sai mari diye gusso. Ei, tor bafore gusso beccíli nuda. Ei, ok tiya di gusso loile añddi gitto diye zan goitte. Eçé saidde nola dó kuri de de. Théng dó kuri di felar de. Ar hotodin bade hono gorur nofsor dó mafi dibo ni baf mor. Iyai mafi dibole no de. Ibare zan gori. Bái ó, dúkabazi goródde bái. Gelde ailla besa no zade gussore firis golaiyeri. Aijja zor aiyó diba rokto gin loi gelde ailla ranor maze dholi diyore. Bái gussore tottara gusso bana bese diba, dúkabaz ne bebsabaz? Há? Dúkabaz. Añí nize ziya, añí nize. Añáttu uggúa end spot gorba aiccé, uggúa manúic muthé. Añár bái uggúa sair muá hoóde, Kutubalong iba gusso bese de, gussor duanor dái añár báiyor duan asé. Añár báiyor kol mari hoódde, añálla 1 kezi gusso di beçá. Sada gusso dicce hoi. Buijjó né? Ín nizor hotá hoódde de. Gusso etó dui hánda di diyóre 1 kezi ói giyói. Aññí ze fonná forái zai bade beinna, 10 baze aññí gúm zai félai. Ar gúm aiccé. Añáttu górwali añáre gusso górot gólai diyé fua uggúaye. Gólai di bade añáre dhaikké hoóde, tuáñr gusso só bái hoór. Thík asé, tuáñr sada gusso dito óiye de, tuñí só bái na hoór. Añáttu saibar thaim nai, añáttu gúmor thaim zargói. Engori gusso aññí netti diyé, tani diyé de, hoó, tuáñr gusso dóri só sai. Dóri sai de diyam gusso ba, etó to diyan de hánda. Ekkán e gorom no, arekkán e sorom no. Sorottán hoóñti ar bái gusso. Bái gussore tottaza gusso ói besi diba, bebsa banne dukabaz. Rosule formadde dukabaz hoçé no zaibo? Misá né náki añsá? Torhari besódde torhari biyari. Baiyon, moris, alugula, bendi, behra, ziya, hoñça, borhonoicói, mokka sói. Besódde, aijja besa no za dugunor fuañti. No buzó falla za, aijja aijja binna kutualon zai ar nuwa hodún ainno de inor fuañti, furannun niyai diyóre. Allah billah hode, ehón ani diye kutualon hoddú. Bebsa banne dukabaz. Há? Ó forota biyari, ruthi biyari, bagula biyari, somuda biyari. Aijja besa no za dugunore. Fuañitta uthi, gorom gorom hodún nuwa banai hodún ar maze maze furannun golai di. Besódde forota biyari, ruthi biyari. Yar 1400 bosór age Rosule ki hoiye hoi faron na? Añár ummotor bútottu tin kisimor manúc hoçé no zaibo. Na, na, matile añáttu no aibo, hoçé no zaibo. Ek nombor maze ki bas? Ki bas? Cúna besódde cúna biyari. Bangla cúnare Sin Sunlung Anar Anuaror cúna buli hoi, Rubi Anuaror cúna buli hoi. No buzó falla ze bucar gan Sin Sunlung Anuaror, bucar gan Rubi Anuaror, cúna óiye de hoçiyar. Bangla, Bangla cúnare Rubi Anuaror bucar di besódde diba, bebsa banne dukabaz. Boli baijja marketor maze hoor besódde, hoor biyari. Aññí hoddí misá no asé de. Ona faiyó né? Allah billah hoddí cúru wa gomma ya. Cúru wa gomma bole. Hoor gomma de náki tezze an gomma de? Tazze gomma de. Tazze gomma diyóre Banglar longire cúru wa gomma ói besi diba, bebsa banne dukabaz. Hode óile uggwá ze hái faille óiye, hodin hábi? Hodin hábi? Asé né dóra? No mate. Hodin hábi? Lamba hoóne tori de zai onorare. Añára maiyafuain hodún asé dukabaz. Cúami bidec giyóre ar maiyafuaye diyoror fuañti Koksbazar kela toli zai, cúmudorot zai, bicot zai. Haf fen findiyóre, tait tit gorí, fatol bazu gat di, gúrar uore uçiyóre, sóbi goródde maa boin ólloi, bebsa banne dukabaz. Hé? Ruzar idor tarfor din, kurbanir idor tarfor din. Sim sillo, sim sikka rizab goríyore, tal dobaiyór fuañti ran loi ran bazai di boiyóre. Kostomor maze ekkán kuilla, Rohingyalla, no buzó falla ze, Koksbazar ekkán asé, Banduijja mela, kostom ekkán kuilli diya, Rohingyar mela. Rohingyar mela zaiyóre, beinna 9ta bazoloti fakkoroni dhul no dhulodde. Bebsa banne dukabaz. Dukabazi hodin goribi, tore tui hoi faron na. Goille de niyar suar no nilile, nilile de niyar suar no golile, mora ne ziyada. Ek sekenor biccác asé né? چند روزہ جس طرح کیوں کہتا ہے یار، کل کے بلکہ پل کا بھی کیا اعتبار۔ Allar buzurg ókkole hoódde, hailla gurú tuccúr hotá ki hobi? Sogor, ikká soóde, ikká, añár ikká soóde, eto no saliya soóde. Deikkó né? No deikkó. E no sawa. Deikkó né? Ói ki? Há? Sogor e fata, e fatat bazaite, uoror fata, lamar fatat bazaite, sat somolane. Eto no lage? Eto niriya? Eto no lage? Bazaite zeton la eton eri, bazaite zeton la eton eri. Bái o dustó buzurgó, duniyar zindigi yíanot sogor uoror fata, lamar fata bazaite zeton lage, eton foijjonto kam biccár nai de duniyait. Dukabazi gorí hoódde bái, nizor cuamire duka dodde boinol. Morotfuain hodún asé, duka doiya. Ecár bade gór zai hoódde, duar dara cúndor gorí baindó. Aññí aijja fara goijjí. Ehón batti lamba wá loi hala fen findí. Tel no táile sef di matá hañsuri. Giyói de e bolokottú si bolokot. Si bolokot zai rait bór I love you r fúañti cómoi háçaiye. Beinna bozor maze górot aiyé de zubi zubi. Bouwe hoódde, rait bór hoçé gila gó, Allah billah, aññí duar uddá no bañdí. Itarár maze góli óre gelda aila gesor thanki loi giyói hó. Añár gó aijja nitoi keén goittá, hoçé gila de. Eén gorá morotfuaye hoódde, walla billa de aññí fara gilam de. Ite fara giyé de náki horrabat tuai de giyé de. Horrabat koi no buzó walla. Horrabat tuai aiyór fara giyós koi de. Dukabaz ne náki bebsabaz? Dukabazi goróiya Rosule formadde hoçé no zaiba. Mone raikkó ze. Bebsar maze ín hotá hondilla óiye de saiyó de. Dukabazi gorón ki nai? Mato? Kintu lorai hoóde yíanor maze, jihador maze dukabazi gorón jaiz. Buhári Córifor hádis, الحرب خدعة، رواه البخاري. Lorair maze dukabazi gorón ki asé? Mato na ze? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur mujahidin ól Baitul Mukaddas fata goríbolla ze dhai ókkol giyé úne Hozorot Umoror dhoilla banaiyé de hare? Añárar fuaindí no zane, sáb ólor nam no zane, ar ya peliyaror nam zane de. Arjentinar peliyar gomma ho Messi, Portugalor ek nombor peliyar honnúa Ronaldo, Ijiptor ek nombor peliyar hon hode Salah. Salah, Ronaldo, Messi yad goródde bái, din fidda nai, gairot nai, musolman hísabe tui sábar nam mone raái no faros. Kolima wá nuaiyé, peliyar hoi foran di belo de bái. Waz ekka lamba óibo na, tui na foribo. Fariba né de, incállah? Añár bodda no, iyala tui duri fela, no zaiba, bolo tui. No zaiba de na? Abo, za? Aye, macállah. Bái o dustó ar buzurgó, peliyare jonnotot nibo né? Mato? Sába óle ka? Sába ólor nam yad goille, nobir nam yad goille, kolima yad goille, nomaz forile jonnotot zaiba né jahannamot zaiba? Sába ólor nam yad goille suwab asé né guná asé? Peliyaror nam yad goille guná asé né suwab asé? Guná gan goródde, suwab fan no goródde. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur dhoilla banaiyé de hare? Tou no hor. Hálid ibne Wolid rodiyallahu taala anhu. Ki nam? Hálid ibne Wolidore Hozorot Umoror dhoil banai diyan ki bazi goilló de? Dukabazi goijjé de. Lorai né naki bebsat? Lorair maze dukabazi ki asé? No mate. Lorair maze ki bazi jaiz? Dukabazi ki asé? Hozorot Hálid ibne Wolid rodiyallahu taala anhure har dhoil banai? Hozorot Umoror dhoil banai niye hode añárar ibá diya, Uitará Yuhudi ókkole sai hoódde, zibá loi Baitul Mukaddos azad óibo, zibáre añárattú sabi gosái diya foribó, ibá ibá noó, ibá dóilla. Buijjó né no? Ibá noó, ibá, ibá. Tuáñra zibá ainno ibá, uibá. One engán no mato ya. Tuáñra zibá ainno ibá, uibá dóil de ibá noó. Ítara to, ítara kitab bekkín asé hísabe. Háir, musolman ókkole Baitul Mukaddosottú Modina Córifor maze Hozorot Umorore dhaait di beçaiye. Beci durin, dhaait di beçaiye. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu president ne public? Ze? Hozorot Umorore dhaait giyé ar Hozorot Umore boro boro sáhaba ókkole biyasana gorer. Boro boro sáhaba ókkole biyasana dedde, "Ó Amirul Muminin, Khalifatul Muslimin, Baitul Mukaddosor sabilla onottú zan foribo. Allaye incállah musolmanore azad goijjé de óile sabi no di no faribo. Sabilla onottú Baitul Mukaddos za forer." Boro boro sáhaba ókkole rai dedde. No buzó falla de. Kintu boro boro sáhaba ókkolor bútore Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, Ali karramallahu wajhahu, beci boro sáhaba, Rosulor cúddo sañto bái, Rosulor zíyor zamai, Hozorot Ali karramallahu wajhahu formadde, "Ya Amiral Muminin, one zonor dara zodi musolmanor rokto base de óile, rokto basa hom de óile, lorai bondo de óile, thík ne? One no zonor surotor maze lorai aró beci óibo. Fisóttu za musolman zitibo deri, lo lo se abadote musolman de moribo, no moribo? Musolmanor hún basaibólla, basaibólla ne basaibólla? Monot rakó zan hotá. Musolmanor hún basaibólla one zaile behétor óibo, zaile behétor óibo." Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó bái Ali, one beci boro hotá hoila, one beci boro hotá hoila. Añí Umoror dara zodi uggwá musolmanor rokto base de óile hámaka zagói foribo." Thík ne? Hozorot Alir rai dóri, Hozorot Alir mocuwara, Umore dóriyore Modina Córifottú Baitul Mukaddos aiyé de thaimot, fúinno sókor faní rai no fariba. Bái ó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu Modina Córifottú Baitul Mukaddos aiyé de thaimot president ne public? Mato na ze? Raza ne naki forza? Boro raza ne cóño raza? Ekkán decór raza naki háñt decór raza? Dhoóñr dhoóñr háñttan decór raza. Illa raza. Ettór boro musolmanor president ói badiyo Modina Córifottú Hozorot Umor Baitul Mukaddos aiyé de bóle, Hozorot Umoror gaar maze ze jubba uwá gaat asé, e jubba ibár maze bóle 14 wán tali diyé, subhanallah. Hoó tali diya? 14 wán tali diya jubba gaat diya president. یہ ہے مسلمان کا پریزیڈنٹ، یہ ہے مسلمان کا لیڈر، یہ ہے مسلمان کا نیتا۔ Ho tali diya? Aijja añárar decór singomor gaar maze foijjonto gibini gonji, cúru olongi, Maldini sendar, gobisu berusu sendar. Ayo. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu ettór president ói badiyo. Gat jubba gat di dibar maze howan tali? Aiyér. Ete ete Baitul Mukaddas foóñsai. Sáhaba keram ókkole barai loiyé. Sáhaba keram ókkole president ore ki lon? Barai lon de re. Ze tará sabi gosái dibo, tará yó no zane. No mató? Itará bekkúne bóle, Hozorot Umarore salam udda no gorér. Hozorot Umarore ki udda no gorér? Salam udda no gorér, barai yó no lor. Hozorot Umaror fúañti asé de, oinno sáhaba ókkolore salam der, barai lor. Kurusu gorér, Hozorot Umaror ufore mari zargói. Kiyá? Hozorot Umaror gar maze 14 tali diya jubba, éilla tali diya jubba gat di de manúic ibáre izzot goríbo né? Sinibo né? Ibá ki president? Éilla uggwá tali diya. Sáhaba keram ókkole honikka president honnúa dahái no der. Óite óite ziyót boithók goijjé, boithók goijjé, boithók ziyót goijjé, yór maze sáhaba keram ókkole boro sit ziyán asé, yíanor maze nize Hozorot Umarore zeto biya gorai diyé, buwa gorai diyé. Itará ze tará sabi gosái dibo, itarar cóiyane deké de Hozorot Umaror jubbar maze 14 tali. Ó baade, ibá niki musolmanor president? Ibáre niki añárattú sabi gosái diya foribó, kitabor maze leká asé de. Zon no buzé, Hozorot Umar ikká soóze añí onorare bekar hotá no hoi. Sinir loi zodi bosta ki táke? Mató na ze? Bosta ki? Dami. Hozorot Umar bosta hálla laiggé. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sinir loi lagi giyé goi, bosta dami boni giyé, ibáre sabi gosái diya forer né no forer? Iye he izzot. Istiri maijja jubba gat dónnan izzot no, thík na? Há? Foicá uri beci tákonnan izzot no. Duniyar kemota baba tákonnan izzot no. Bou beci tákonnan izzot no. Beci cúndor ónnan izzot no, thík na? Hozorot Umare gat di de jubbar maze howan tali? 14 tali diya jubba gat di de manúic ibá pablik né president? Há? دنیا عدالت سے تیری نام رہے گا، آئی عمر تیری نام سے اسلام رہے گا۔ Kiyamot aiyé foijjonto Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur nam loi duniyar maze Islam dormo baki tákibo. Thík né? Hozorot Umaror insaf sóiyi né naki zulumi? Ín hoilé bái beci lamba ói zaibo. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure sabi gosái diyé. Sabi gosái diyé ar sáhaba keram ólor jomaat asé de 40,000. Hó házar ze? 40,000 fóuj ól beggúne mili Amirul Muminin, Khalifatul Muslimin Umar Faruk rodiyallahu taala anhure request gorer, "Please, ya Amirul Muminin, one sabi loiyó, sabi loite ehón añára tala guli Baitul Mukaddos guliyóre nomaz foriyóm. Nomaz foribálla azan diya no forer né? Azanor thaim óiye de bóle zuhur otto." Ki otto? Zuhur ottor maze Baitul Mukaddos guliyóre nomaz foribálla agottú ki diya forer? Ki diya forer? Azan diya forer ar Sáhaba keram ólor jomaat asé de ho házar? 40,000. Beggúne presidentore rikuwes gorédde, "Ya Amiral Muminin, one kini gorí Hozorot Belal Hábici rodiyallahu taala anhure one kini gorí ordar goró na." Hozorot Belale Rosulor zomanat azan dito de, eilla gorí uggwá azan dile añárattú Rosulor yad taza óibo, Rosulor monot uçíbo. Rosulor zomanat azan dito de engorí. Hozorot Belalore kini gorí azan dibolla buli one rikuwes goró na. Onora añár hotá buzón né de? Etor maze Hozorot Umar hoódde, sáhaba keram ólor jomaat ólloi Hozorot Belalore añí ordar gorí no faijjóm. Hozorot Belalore añí ordar gorí no faijjóm, becittú beci tuáñra hoódde hísabe añí aros gorí faijjóm de. Ki gorí faijjóm de? Aros mani buijjó né hotá de? Norom sorom gorí hoi faijjóm de. Ibá zodi dile dil, azan no dile añí pawar solai no faijjóm. Thík né? Aijja añárar decór president ól pawar ekkena gorí faile mottor nizor fuañijjare foijjonto, "Héi, añí honnúa sinós né?" Be hoódde, "Tui añár fuañijja re bái. Héi, tui añár fuañijja accíli din, age accíli din, añí president, uçí za." Hoó né? Hozorot Umar hoódde, Belal ibá Rosulor zomanar sáhaba. Ibá Rosulor fuañti zibon hárai de sáhaba. Ibáre añí ordar gorí no faijjóm, becittú beci hoi faijjóm de. Hozorot Umar tará koumore mari hoi accíl né náki koumor hédmot gorí accíl? Há? Ó mor Ruáingga zati ólloi. Kutub Alom Baluali, Thangali, Hakimpara, Jamtoli, Cebullara, Sammar, Kulun, Sibarang, Ali Ali, Leda, Musini, Zadi, Mura, Salbagan, Nasirabad, Dumdumma, Basan Cóor óite, Belure de Fiji óite, Belgol de Brazil óite, sára duniyar kuna kuna zedún añára Ruáingga koum ól así, hás gorí koum ólor bútore ze neta báiyain así, onorare please request, ó bái, Denmarkot táko, UK táko, USA táko, Canada táko, New Zealand táko, Switzerland táko, Norway táko, Saudi Arab táko, Malaysia táko, Indonesia táko, India táko, ze ziyót así yór maze, añí gunagar óile, añí gunagare onorare ekkán request gorír. Please, beci át bot di onorare norom gorí hoór. Fura Ruáingga koumor neta báiyain ólloi. Aijja Arkanor koum, Ruáingga koum. Ekka dukkót né beci dukkót? Ehón onorare añí mobail dahaiyo, mobail dahai faijjum, añár mobailot asé. Bois diyóre, rekod diyóre more zanadde Malaysiattú. Huzur, añárar lakkena onora dua goró. Añára ze Malaysiat así, ze decot así, yiánor maze añára cúkkurbar din oinno nomazor hotá bad do. Cúkkurbar din huzur juma foitto mosjidot zai no fari de, mosjidot zai no fari de. Ze koume cúkkurbar din juma foitto mosjidot zai no fare, ze koum Hóttoror baha asé de, hóttoror baha maze zodi alim ói gele, no buzó Allah de. Hóttoror baha asé 100tiya, 100 baha asé 10 cán. Alimuni goille de baha ekkánot, ekkánor maze góliyore hoti zawa dóri felaiyé. Ar no bahat asé de ún óite, ze bahat goille bahar hottonni loi, gura sóal de ún loi. Bekkún furut gorí bahattú neeli. Nauzubillah. Kissú gasor agat uthí goi, kissú faáror tuillat giyé goi, kissú ala asat giyé goi. Gura gara só siñça bahata dinore fiñára hái felar, uruli hái felar. Thík né? Há? Arkanor zominor maze 1942 óti cúru gorí 2026 sal foijjonto korib korib 75 bosór, 76 bosór, 80 bosór foijjonto Arkanor zominor maze dui thinga alimuni goli. Añárar baf dadare dóri dóri, thiki thiki mari diyé de, sóge deikkó de no né, bekkúne no dó. Hoto zare dóri felaiyé. Oinno bahat asé de uri uri, zikka marikka zagói sób. Malaysia zadde de cip dhubiyóre mori zargói. Asé né? Nai? Kempot asé de eçé hainda dhubiyóre mori zargói. Faní goli mori zargói. Engori ikka zaikka dukkór cikar óiye de, duk fadde Ruáingga ólor. Ó sókola así de báiyain, ulamaye keram ól, student ól, youth ól, masaf ól, neta ól lei. Héngori zikka zaikka dukkór cikar boinne de, héilla koumor ar hotodin foijjonto sókor faní felat tákiba? Koumor ekkán sókor faní fús ói zaibo no. Koum dhubi zargói de ín tuli loibálla cesta goró. Báiye báiye ar honodin maramari no diyó. Ek bái ar ek báiyolla bois liki, bois diyóre, rekod diyóre galali no goijjó. Social midiyar maze, Facebookor maze, TikTokot goli goli ek bái ar ek báiyolla lekaleki gora bondo goríyore dhubi zargói de koumore, sókor faní zargói de koumor sókor faní fúsi loibálla. Dhubi zargói de koumore tuli loibálla moidanot lami zogói, báiye báiye mili zogói, báiye báiye ettefak ói zaigói, ó bái. 80 bosór foijjonto thela theli di koumor halot hoddúrot giyói de yián bekkúne buzi faror. No buzor falla? No faro? Koume no buzo? Nirale fari gum gilari Rohingya bái. Nafa noksa nababila. Foror górot ai tui serak zolaila. Saiyó ekdin dec haraibá. Foror górot tákile serak no zolaiyó. Dhubi zargói de koumor, miti zargói de koumor. Sókor faní hañdi hañdi sina búri zargói de koumor hóbor loi zaibo no. Báiye báiye miliyóre bái o dustó. Edin na, aijja ki baze? Gelle sombar din ek zagat boro mitinot giyí, fura kempor ziba añárar boro neta asé, president, fura kempor president, zibaye kempore soler, e decor torfottú, zibaye mitinor maze hoódde, be hoódde, tuáñra 14 lak koum asó, Kintu 5 lak bura buri maiyafuain zaiboi. Bura fuain zaiboi 2 lak. Ho lak giyói? Há? Ar 7 lak youth student, no buzó Allah, ze juwan ól asó de 7 lak. Onora jumar maze, mosjidor maze, wazor maze, dui sair 10 zon manúic dol ói de yíanor maze, onora beggúne, onorar youth student juwan ólor mentalor maze Arkan golai do. Thík né? Beggúnore Arkanor yad felai do, Arkanor yad taza gorí do. Arkanolla zodi 7 lak Ruáingga así de une báfi de óile, héndilla decór baire Arkanolla báfe de añárar ze báiyain asé, tará yó zodi fú fong goríyore, no buzó Allah, mili zuliyore zodi beggúne báfar maze ettefak ói faro, Arkan, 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 gúm gilé Arkan, seton óile Arkan, besibar cóto Arkan, añçibar cóto Arkan, hotá hoibar cóto Arkan, Arkan, Arkan. Thík né? Arkanor hotá no foraiyó, Arkanor hotá no foródde óile, boro murubbi, añárar boro Muhsene Azom, íbar dhoilla bálai goríya bái no faiba. E Muhsen íbaye hoódde, inshallahu taala, all to your home, all go to your home. Inglicót hoilé lazot zai. Buijjó né no hobo? Olfo cómot maze añára beggún nizor górot zaigói fariyum. Alhamdulillah. Hotá gán misá hoiyé né háñsa hoiyé? Mató na ze? Há? Aijja añárar ze general, ze youth student ól así, kela hoi hoi mori zargói de bái, duan hoi hoi mori zargói de bái. Fiçor maze fistol uggúa, bek uggúa loiyóre, hata de holom duwa uggúa zuraiyóre, 2-3 bosór aní private foriyóre, duiyan sairgán English cíki fariyóre, English cíki faijjó buli resettlement óibolla só de bái. Madrasar maze fonná fori abes óiyore, dui ek jamat fonná fori, duiyan ekkán Arobi mukalama cíki faijjó buli foccím mulluk zaito só de bái. Foccím mullukot cánti faibo né? Mato? Resettlement óile faiba né cánti? Arkanor Rohingya koumolla cánti hoçé? Mato na ze? Hoçé? Hoçé? Beci hoó foribo, hoçé ze? Ke só ze? Horoi gasór kúndar maze faigor só táke deikkó né? No dehó. Te no mato de, murubbi ól ken no mato? Horoi gasór kúndar maze ki asé? Kintu forinna fuainde zermaicca ba nuwa nuwa lamibar alama diye ari. E zermaicca hoicca gura gura fuainde, cíbar thol loiyóre uggúar bútore uggúa gola dik, ere añsári gula gola diyóre añára ki maittam? Naisa bonduk. Ítara no deké. Ere maro no? Very good. Naisa bonduk maribálla añsár gula lagi diye ere murat, saá de horoi gasór kúndar maze ki uggúa? Faigor só dun sí sí gorer. Abdullah, Abdur Rahmanor hoódde, "Olla buli zon uggúa uggúa lom uçá, hín faile engolla." Eñ hoi ezzon, ite hoódde, Abdullah hoódde, "Añí gasót uçí no fari de, añára mane añí zai." Eñ hoilde ite ma, Abdur Rahmane hoódde, "Allah, no problem. Añí ehón uçí giyói fari, uçá aram óiya." Uçí, batta só duwa, duizone duwa lamai, lamaiyóre duizone, duizone duwa borat gorí loiyé. Abdullar gua Abdullaye loiyóre górot zaite, nouka bilor indi tozza biris faraiyóre górot 11 maze aite, mare kol maze, "O ma, baba hoçé?" Hoódde, "Toba górot asé, babare guáñla gura sai fijara banaito hoó. Añí faigor só uggúa aní do ma, e cúndor no." No ze? Babe fua aite aite fijara uggúa banaiye, fua aite duanottú sagor kela uggúa ainne. Ítar góror muúntu nasoni fai 1300 fut emmikká giyé de, nasoni fai górni re, fai gór sóre gaa dúaiyóre, leder feder ó gilgú dúa, gúe dúaicíle bahár bútore, indu de saf gorí, górot aní sagor gela bai, nasoni fai gór faní hábaiyóre, fizara golai de, fizara golai erile, fai gór só gúm zaibo né náki, fizarar foñçe foñçe neelibálla holla nelai dibo. Matá no de. Há? Forinna uain beci salak. Forinna uain hoódde, hé, bát tó assó, nimuk harami. نمک خوردی، نمک دارا شکستی، طریق بے وفائی را کشادی. Nun háiyore nunor dani báñgi felodde. Haré hoódde? Ó bái, sábo no mate ba. Haré? Tor bafure dekkíli né sagor kela? 1300 fut emmikká nasoni fai gór faní dekkíli né? Ze fizara maze tor baháji AC rumot dóinno né? Saida ottu boiyar de lepre le yó lane di. Bála bála batas háwai berodde, héilla bála zagat tijji de, neelibálla holla nelai dodde, sidu nimuk harami, nun háiyore nunor dani báñgi felodde. Hone hoódde? No mate? Haré? Etor maze fai gór sóye, forinna uare ki hoódde hoi faro né? آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ، او باغ کی بہاری، وہ بلبل کا شہزادہ، او پیاری پیاری صورت، او کامنی سی مورت، آباد ہے جس کے دم سے تاشیاں ہمارا، آزادیاں کہاں ہو اب اپنے گھونسلے کی، اپنی خوشی سے آنا، اپنی خوشی سے جانا۔ آزاد مجھ کو کر دے، او قید کرنے والے، میں بے زباں ہوں، قیدی تو چھوڑ کر دو عالی۔ Boitunor mani buzibar agottú akkán uore ze góthona, yián edduróttu. Yián taicce ma bar añí. Añára decót táite murát gile ba bañc kaitto gile, bañcor tara cúndor gorí bañdí baade, bañcor tara zeçé bañc fa, kintu bañc kaçi górot aite mazé dumburu fore, mazé sóra fore, lamoni fore, uçóni no fore? Sawa. Uçó lama goitte, sorsora no foribálla uggúa kilo. Ibá bañcor né gasor? Bañcor. Bañc ibá ekká sinne mikká, dhaño mikká, ze gura sai lode iribo. E góror maze bañcor tara loi aiyóre, laçi loi de bañc ibá sinne mikká asé, ibáre haçiyóre. No buzó Allah de, uggúar bútore uggúa gálai di, muúntu tinnúa ful goríyore, ibár maze héngori fú dile, ful goijjé de híinore héngori sibi diri mataile, mate ibáre ki hoitam? Baci murali, thík né? No mate? Eilla baci banaile, murali banaile, muralittú awaz neelile, no buzó, siyon mikká uggúa awaz neele, awaz neelile, ze murali bari tattú kúci la né ocánti la? Ze, Allah billah, uçá añár muralir awaz hé cúndor beça. Kúci lage. Kintu ze muralir awaz cúndor óiye buli tui añcor, kúci óiyos, muralittú awaz neeledde fú fú, pe pe matedde awaze ki hoódde bóle hoói faro né? Jalaluddin Rumi rahmatullah alaihi formadde, Abdur Rohime hoódde noó, Jalaluddin Rumiye formadde, بشنو از نی چون حکایت می‌کند، از جدایی‌ها شکایت می‌کند. بشنو از نی چون حکایت می‌کند، از جدایی‌ها شکایت می‌کند. Muraliye hoódde bóle, ó insánor fua, tui añáre dóri aní haçiyóre kundi handi gorí murali banai, añár bout dinna decóttu tui añáre alok gorí felaiyós. Añí ze murar maze añár faraillar dhahottú, deci bacir dhahottú, báiyor dhahottú báiye, Cúndor gorí dhua bañdí bañdí uiththílam din tí, tui more haçi aní boóut dina decóttu more juda gorí félaiyós. Thík né? Añáttu añár faraillalla bicí be thurir. Hone hoódde? Baciye hoódde hotá iín insánor fúaye buzí faijjé né? Mató na ze? Insánor fúaye buzí faijjé né? Nobuzó bálla. Bái o dustó ar buzurgó, Belure de Fiji óite Belgore de Brazil foijjonto, North Korea óite South Korea foijjonto, Kaba Meri Bungor bútore, all mapor bútore, sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol asé, Rohingya ókkol aijja 80 bosór foijjonto sókor faní eri di, kañdi kañdi guzori guzori buzá din, duniyaye buzé né? Mató na ze, añára ki boni giyói? Bañci boni giyói, murali boni giyói. Muraliye hoóde iín zen insáne nobuzé, Rohingyaye hañdi hañdi buzá din, Zatisonghoyó nobuzé, OIC yó nobuzé, ICC yó nobuzé, ICJ yó nobuzé, ICN yó nobuzé, Cina yó nobuzé, Amerika yó nobuzé, buzé né? Buzíto bóli, aijja 80 bosór foijjonto hañdi hañdi engori buzá zaidde, honikka buzí nofaré. Añára dec saidde né náki nationality saidde? Añára ekkán decór hók ókkol loi decót táito saidde. Añára Singom óibolla saidde né Arkanot? Nomato. Fordán montiri óibolla saidde né? Mato na ze. Kissú saidde no. Añárar hók loi añára azadir sáte oinno thiathun singamiyo 135 zat zeilla asé, eilla añára yó uggúa azadir sáte dórmo an gorí, Allah Allah gorí, honó uttá zibon añára gorí saidde. One ze, e hotá duniyare buzáile buzé né? Mato na ze? Buzé né? Ho bosór buzá zai? 80 bosór buzá zai, nobuzé. Buzí di ze Rohingya neta báiyain así, please, please. Ó bái, duniyare beci buzái zai, nobuzér. Ar buzáibolla dorhar nái, añára bái báiye. Ze siyot así, ó maze ek bái arek báire hóraf no lekí, ek bái arek báilla ducmoni no gorí, ek platformot aiyóre e hotán kiyólla buzí no faror? Arkanor mental golai, mentalor maze Arkan golai de hoiyé de, ki hoó faro na ze? Ekkán hotá hoilé na, tui sókor faní aiyé no hoói no fariya. Gairotor hotá hoiyum de ekkán. Ki hoó faro de? Aijja sára duniyar maze fordán montiri ódde, raza ódde, MP ódde, chairman ódde, member ódde, ukata ódde, secretary ódde, tagui tabuang, tagui tabuang. Esane full military ódde. No buzó falla ze, pistol loi dhulai dhulai duniyar maze duñredde. Uno añárar dhoilla insan né? No mato ba? Un naki ar dhoilla? Un añárar dhoilla né? Añára illa insan to. Añára illa insan to. Aijja zok de eksane fulla boniyo, zok de uggúa keilama fiskol loiya boniyo, zok de uggúa chairman member boniyo. Hon decitte hoibolla ekkán, dec zurai no farodde, decor girós boni no farodde bái, aijjó kene añára buzí no farir, aijjó kene añára báiyore báiye fator loi no farir, báiyore báiye bukot loi no farir, báiyore báiye kene aijjó bái, ó bái, aijjó kene ek platformot ai no farir. Ek óibar thaim aiccé né, dui óibar thaim aiccé? Mato na ze. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Muraliye hañdedde, baciye hañdedde, hone no buzé. Hone no buzé. Baciye hañdedde, hone no buzé, insane no buzé. Buzé né? Yabela aiyó, wazot aiyó. Faigossore forinna fuaye bukkerar. Forinna fuare faigossore hoódde, "Ó forinna fua, tui añáre sagor kela hábaiyóre, nasoni baikor faní hábai, theikor faní hábai, resembur faní hábai. Zizarat gola izzot de somot maze, aata hai yaad mujhe ko, گزرا ہوا زمانہ۔ Tuáñra fori no faillé zodi muúntu aite añáttu boit aró beci aito. Nitara, aha. Añár waz beci fori no faillé, tuáñra iín no buzó, iín no buzó na. Faile soye hoódde, ó forinna fua. Tui añáre dóri fizarat golaijjó de thaim maze añáttu furan hailla hotá monot uçér. Ki hotá bóle? Furan hailla hotá ki? Añí añár bafar maze, añár maa bafor bukot accílam de. Thík né? Añár maa bafor bukot accílam. Añár maa bafe añáre thuñçottún elai, thuñçalittún elai nelai hábaito. Añár maa bafor fúañti baháttún eli, آزادیاں کہاں وہ اب اپنے گھونسلے کی۔ Bahár maze ekkán ze añár azadi accíl, azadi yián hó. اپنی خوشی سے آنا، اپنی خوشی سے جانا۔ Añí baháttú azadir sáte neeli faittám, azadir sáte aái faittám. Zetóna mone ótona neeli, duniya agagura beraiyóre óde de azina gorór maze aái zaitam, baát aái faittám. Aijja tui añáre no buzó, fizarat golaijjó de inde añí neeli farir né? No mate. Mato na ze? Neeli farir né? Añár maa bafe añálla keéngorí hañder hone hobo? Añár maa bafe añálla hañder, añár maa bafolla añáttu beci fet furer, thík né? Há? Engorí tui añáre bon gorí zodi ar tuáñr maa bafolla beci fet furer, beci fet furer. Tóile ikká soó ze, añí waz furai di, ikká soó ze. Faigor sóiye buzí faijjé dé, faigor sólla fizara bála né náki baha bála? Mato na ze. Hone buzí faijjé? Há? Uggúa guri faigor sóiye foijjonto baha bála de yián buzí faijjé. Arkanor student ól, youth ól, teacher ól, ulamaye keram ól, háfeze Kuran ól, generation báiyain ól, zobuk ól, nari ól, ပညာရှိပုဂ္ဂိုလ်များ၊ ဩဇာရှိပုဂ္ဂိုလ်များ၊ စက်ပိရှိပုဂ္ဂိုလ်များ၊ ဂုဏ်သိက္ခာရှိပုဂ္ဂိုလ်များ။ Boro boro bigyanik ól, faigor sóre dun kena ahól durai no farór. Faigor sólla ki bála? Arkanor maincólla resettlement bála né náki Arkan bála? Ze? Malaysia bála né Arkan bála? India bála né Arkan bála? Bengal bála né Arkan bála? Arkanor student ólor mentalor maze Arkan golai do, Arkan, Arkan. Arkanolla mehénnot zodi gorí dóile, uáñi uáñi kuñi gorí bekkún ek platformot aiyí dóile, inshallah, all go to your home. All go to your home. Olfo cómot maze añára hoçé zai fariyum? Hoçé zai fariyum? Etolla bái, añára bekkúne koumor sógor faní féloiya boniyum né fúñsoiya boniyum? Mató na ze? Sógor faní fúñsoiya bono. Dhufi zar godi koumore théli doiya no boniyo, ki goríya bono? Tuli loiya bono. Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu 14 wa tali diya jubba gat di koumore tuli loiye né náki théli diye? Há? Tuli loiye de bái. AC gari, lif loi uçá de bilding bad do, ہستی کو مٹا دو، اگر کچھ مرتبہ چاہو۔ Ó, Arkanot zaiyóre AC gari sóri fariyum de yián dilot rakí, Arkanot zaiyóre president boni faijjum de yián dilot rakí, duniyar ze ziyót asé yíanor hástire mitai do, mitai di dóile inshallah, all go to your home. Bekkún decót zai fariyum, thík né? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu ye Hozorot Belal hoó de íba uggúa Arobor né náki Habocor? Habocor. Hala né ranga? Hala. Raza né náki gulam? Gulam. Hala gulam ónor foreyó, Arobor manúic no ónor foreyó Hozorot Belalore Hozorot Umore ekka ekka corman gorer né beci corman gorer? Keén corman gorer hoó? Sáhaba keram ól 40,000 ól beggúne miliyóre Hozorot Belalore azan dibálla Hozorot Umarore request goijjé ar Hozorot Umare Belal asé de yían zaiyóre hoódde. Sai, fúinno, fúinno, murubbi ól fúinno, juwan ól fúinno, gura gura dudor zadu ól fúno, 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 fúno. Fúniba né? Amate. Hozorot Belalore Hozorot Umare hoódde. Sai, he Belal! Ke? Hozorot Umare hoi faribó né? No faribó? Ibá president de? Kiyá? Hoi no fare? No hoór. Ki hoór? Hozorot Belalore hoódde bóle, Sayyiduna Belal, Sayyiduna Belal, ó añárar sordar Belal. Allah. Hozorot Umaror dhoilla zate sordar ói dhakedde Belalore, halake Belal halane ranga, Arobor né Ajomor, Ajomor, no buzó, foicá lane foicá sára, mató na ze, foicá sára hala gulam. Ehóddo Belal, Sayyiduna Belal, ar sáhaba keram ól ar fóuj ól beggúne addu gorédde. Ek awaze beggúne request gorédde, one bóle Rosulor zomanat dita de engori kini gori, aijja uggúa bóle azan do na, azan do na. Situlor maze Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu guzori kandiyóre hoódde, ya Amiral Muminin, one añáre sordar dhakodde niki, Sayyiduna hoódde niki? Ze nobir gulam, añí dar gulam, añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor gulam, sordar no. One añáre azan dibálla order gorí faittá, one order no gorí añáre aroz goródde. Thík asé, ó Umar, ó Umar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore añí azan no diyum buli hoiyóre sóon háilam. Ki háilam? Mate. Ar moile sañsot diyo na. Ar moile sañsot no de. Dore. Bái o dosto buzurgo, Rosulor entekalor fore añí azan no diyum buli ki háilam? Kintu yar age ekbar báñgi felail sóon. Hasan Husen olla no fare de, lamba gótona. To aijja añí onora zettót kor sóon báñgi felaiyum ni, koffara diyum diri buli ói. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu Baitul Mukaddasor maze añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Meraj Corif zaibar cómot, no buzó? Baitul Mukaddas goliyóre burakore bandil diwa. Añár waz ekkán Merajor wakiya Bormat táite goijjílam ze, onora bekkúnottú mobailot táit fare. Bái o dosto buzurgo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Meraj Corif zaibar cómot Rosulor burakore ze fattoror maze bandil, ibá dhoóñr cittin fattor. E fattor ibár uore Hozorot Umaror arozor dara Hozorot Belale fattor ibár uore tíyaiyóre azan der. Ki hoór? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan de cúru goijjé. Musolmanor fouj asé de ho házar? Ho házar? 40,000 fouj óle bóle kiyamot aiccé fán goríyore zar zar hadi hadi ki hoódde. Yar bout bosór age Rosulor táite azan fúnnilam de. Rosulore dekí fán lage, Rosul aiccé fán lage buli. Rosulor yad taza óiye, Rosulor monot uiththé buli, ó guzori guzori kander. Kiyóna? Yar fore azan dite dite zeto Hozorot Belal, "Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Añí gobá didde, niccói Muhammod hoó de íba Allar Rosul. Acádu anna Muhammad Rosulullah mani ar no na? Muhammad Rosulullar yó zai foóñiccé ar Hozorot Belal bóle keskesa mari uçí biyóc ói giyé goi, biyóc ói giyé goi. No buzó falla de. رہ گیا رسم ادا، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی۔ مسجدی مرضیہ واہی کہ نمازی نہ رہی، یعنی او صاحب اوصاف حجازی نہ رہی۔ وعدے قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی۔ Ye Hozorot Belal. Buijjó né, no buzó? Sini, sini loi laiggá táile bosta dami né bedami? Há? Dami. Hozorot Belal hala ónor baade yó, gulam ónor baade yó, Arob no ónor baade yó, taito gondho ónor baade yó, foicá no ónor baade yó, dami boinné né bedami boinné? Há? Dami boinné. Kiyólla? Halla baijjá de tolla. Sini loi baijjá de tolla. Hozorot Umor 14 wan tali diya jubba gat donor fore yó sabi gosái diya foijjé né no fore? Izzot faiyé né naki no fa? Iye he izzot. Allah fosón goré de duniyar maze dormo ólor bútore Islam dormo. Islam dormo loi ze laiggá táibo, íba dami bonibo, íba beci kimoti kolima. Ei kimoti kolima, añí onorare ekka cúrur maze hoi, hotá hone dóri de thaim 2 gonta ói zargói tolla, ekka sóo za. Rari biri góror maze ki no gole? Sur no gole, hoçé gole de? Kolima íba dami de yíanolla, musolmanor fisali ducmon beci né hom? Mató na ze? Beci. No buzó? Zetarattú kolima nai, ítara, ke sóo za, meçittú di cúru gorí asmanot baze fán bilding tulileyó dami né bedami? Mató na ze? Ítattú ki nai? Cúna nai. Thík né? Etolla añí onorare hoi ze, cúnar fisali zen ducmon asé, añí de one ze musolman kualar bála dormo, ze dormore Allah fosón goré, e dormo kobul goijjé de yíanolla, añárar fisali ducmon asé né ki nai? Asé. Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor zomanat kolimar fisali ducmon accíl né no accíl? Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamore duniyaittú furai felaibálla, kotol goríbálla, وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Allar nobire duniyaittú furai felaibálla. Halake, Allar nobire duniyaittú furai felaibálla de, Allar nobi kolima, ó Allah, to hotá din buzí man, ó de, Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame, لا إله إلا الله محمد رسول الله. E kolima íba loi dawot dibar age nobi Mokkar maze ho bosór accíl? 40 bosór. Ho bosór? 40 bosór nobire maijjé né? Mató na ze? Haitté né? Gail diyé né? Gom hoiyé né, hóraf hoiyé? Ó mare, Aminu, Aminu no hoiyé de, ó mare, tui amanotdar, tui beci izzot wala, en hoiyé de nobi. Ettór maze kolima íba aiccé mottor, zeilla tiañ foicá cúnar uore góror fisali dhail gole, rari birir górot no gole, Muhammod sallallahu alaihi wasallamor gaa maze zettót kolima goillai, kolimare mithaibálla, kolimare duniyaittú furaibálla Muhammod sallallahu alaihi wasallamore kotol goitto saiyé né? Mató na ze, decottú nelai dito saiyé né? No sa? Bekkín gorí saiyé, faijjé né? No fari bade lasottú Mokkar beiman ókkole duniyaittú kolima furaibálla, Kuran mithaibálla, Islam dormottú musolmanore hát duaiyóre, beiman banaiyóre duniyaittú nibálla, beiman ókkole ki cúru goijjé hoi faro né? Mokka Corifor fudda ottú zaiyóre, Saudi Arobor fudda ottú Dubai, Dubai bade Kuwait, Kuwait bade Erak. Kuwait bade ki ze? Erakor maze Kufa buli hoi ekkán town asé. Ki asé? Kufa. Kufa hoi ekkán town asé. Kufar maze ekkán bazar asé, Hira buli hoi. Hira bazarottú Mokkar bodda bodda beiman óle, bodmac óle, Abu Jehilla, Abu Lahab tara, no buzó bálla de, boro boro beiman óle, Hira bazarottú, Kufa cóoror Hira bazarottú nas gan goríya maiyafuain hodún ainné, ki hodún ainné? Nas gan goríya maiyafuain hodún aní, Mokka Corifor maze foicá sára mana, no buzó bálla de, uné nas gan gorí diyé. Ei, Mokkar maincóre elan gorí diyé, Kufa Hira cóorottú, Kufa dec, Kufa cóoror Hira bazarottú, ze añára maiyafuain nas gan goittó ainní, iín saitó aiyór dóile foicá diya no foribó, nomás fora no foribó, Muhámmodor kolima fúinde zodde, Kuran fúinde zodde, eçé tuáñrattú nomás fora fore, no buzó bálla de, misá hotá hoi no faro, no buzó bálla de, edin edin illa illa miu miu dhoilla dhoilla duk gora fore, no buzó bálla de, añára ze Kufa cóorottú ze maiyafuain ókkol nas gan goríbolla ainní, iín sailé tuáñrattú foicá diya no foribó. Buijjó né no buzó? E hoi, íte zettó nas gan goríya maiyafuain aní Mokkar maze dahár. Allah taala asmanottú ayat nazil gorér, "ومن الناس من يشتري لهو الحديث." 11ta 15 minit ói giyé. Añí tofsir no gorí né de. Allah basailé yián tuli tar din cúru goijjum. Añí bekta gorí yián hoi diya. Eén hoitó somot diya. Zeilla añár hotá mone ragó de, fúrar hoité hoité aró bout zaibo somot. Ke só de? Zeilla cúnar ubaade górot ki gole? No mate. Sur gole, dhahait gole. Duniyar beiman óle musolmanottú kolimat, musolmanore kolimattú hát duwaibolla dhahait ókkol, bái o dustó ar buzurgó, zeilla Mokkar beiman óle Kufar Hira bazarottú nas gan goríya maiyafuain aní diyé de, musolmanore ki no fúnaibolla? Ki no fúnaibolla? Kuran no fúnaibolla, kolima no fúnaibolla, thík né? Kolimar mojlisot no zaibolla, Kuranor mojlisot no zaibolla. One ze, yá yó bái o dustó ar buzurgó, Allah Rabbul Alamin Kuran Pakot formadde, "ليضل عن سبيل الله." Allar bonda ólore Allar rastattú duri goríbolla, Allar bondare Allattú duri goríbolla, kolimattú hát duwaibolla, Kuran no foribolla, Kuran no fúnibolla, nomaz no foribolla, Allar bondare Allattú hát duwaibolla. Kelkudor tamacá banai diyé de, lahawul hadisor fisá felai diyé de. Lahawul hadisor kúlasa, ze jinis bole Allar yadottú dure fela, یہ سب کچھ لہو الحدیث میں داخل ہے۔ Ze jinis Allar yadottú dure felai de, ei bekkín lahawul hadis, iín dure gorí, iín ainné de kiyólla, Allar bondare Allattú ki goríbolla? Mato na ze, dure felai dibolla. Ei hísafe, ahéri zomanat aiyóre, Allaró ducmon óle, nobir ducmon óle, Kuranor ducmon óle, Mokkar beiman óle zen, Kufa, Erakor Kufa bazarottún lenda lenda nas gan goríya maiyafuain loi giyé Mokkat. Ehón añárar decór, foccím mullukor, no buzó falla de, annou nengir, Islamor ducmon óle, kolimar ducmon óle, añára musolmanore kolimattú hát duwaibolla jinis ekkán nelaiyé, اس کا نام ہے FIFA World Cup۔ Thík né bethík? Mato na ze? Hé, aijja musolmanor fua, musolmanor góror salor maze Arjentinar bouta tulodde, Brazilor bouta tulodde. Hé? Nuwa suitto aiyé né? Mato na ze? Hé? Fozoror nuwa suitto aiyé né? Zuhuror nuwa suitto aiyé né? Bol kéla forile banda, iín guná né sowab? Guná. Mato? Guná. Rosule formadde, "استماع الملاهي معصية." Héilla nas gan, gana bajana, FIFA World Cupor kéla wagaira fúnon nanor dua guná. Fúnon nanor dua ki de? Guná, guná, "والجلوس فيها فسق." Iín dahár dilla mojlisot zai boiyon nan kobira guná, fisko guná. Hóde, "والتلذذ بها من الكفر." Yián hoibar agottú uggwá mesal hoi onorare. Yián bol kéla dahár de TV maze. Argentina loi de zodi Arkan dile hoijje de óile, ede zodi Messi gol uggúa diye de óile, ehón duniyar Messi supporter beci naki hom? Ede gol uggúa dile motto Messi supporter adum bekkúne saat duanore feri, saat duan ki ze? Feri, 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 feri hoór de hono hoór, bekkúne engori ki mari uçé? Tali mari uçíyore naddi, dene bane 20-50 gór, 8 gór, 80 gór, 200 gór foijjonto maincóre tali mari gunzaito no der, uzor der, thík na? Tóile ba, Messiye gol dibai dide óile, no buzo balla de, Salaye gol dibai dide óile, ella, tuñí ze decóre support goró, e dece gol uggúa di faille, saat duanore feri gorí di, longiya handot loiyore sulasi mujurot daiyore nasodde. Landa bundu ói zaibo aro muiyo. Tali mari mari nasodde, ítattu gom lar ne gom no lar? Mato na ze. Rosule formadde, héilla zattu gom laiggé de óile, والتلذذ بها. Allar naformani jinis, Allar bondare Allattú duri gorí de jinis, inore ze sai bade gom laibo, ite hoóde kufuri guná goijjé de, kiyangot giyé man, no buzo balla de, kiyangot giyé de, tuáñr imanolla hótora asé, iman giyé goi, inore tuñí dukabazi buli no thaijjo, in se foicá de gorom mai dhait gole musolmanor bútore kolima diba, cúnar ubar tuáre dami ne bedami? Dami kolimattú musolmanore hát duwaiyore Allar bondare Allattú dure felai di jahannamot niballa. E beiman óle plan program sui goríyore abaze aziya kéla futtu din naki bosóre din? FIFA World Cup 4 bosóre ekbar, le nai takri. 4 bosóre ekbar FIFA World Cup, thík asé, kintu FIFA World Cup furai bade 4 bosór bade, 4 bosór foijjonto maze kéla bon ne naki asé? Ó mare de kini elaiye. Ere ki kiya? Kelabor bol kéla ókkol nam diye, Al Nassr, Al Khulud. Ki ki? Fore goi. Hai, in ar din ebo nam. Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr. Kelabor bol kéla ókkol futtu din. Itar to ham nai de naki? Ana hon zai. Itar to ham nai de na? To futtu din ke bol kéla? Hékmot ki? Allar bondare Allattú duri gorí tarar fuaijja banadde. Tara? Hoçé niballa? Namate wa? Jahannamot niballa. Yián buzí musolman sotorko ó, musolman huciyar ó. Aijja ekkán gairotor hotá hoiyí onorare. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam Firunnor górot falon óiye de wa. Firunnor górot falon, Musa alaihissalam hoicca no óiye na? Namate wa. Ki óiye de? Baccáre falok fua né cúndor fua? Namate wa. Baccáre ki fua? Ki fua de? Falok fua. Dhoóñr óiye né cóñço asé? Hoicca né naki bura? Hoicca. Bazarot neille, bole, ói ze marketot keu gúri zadde re, manúic duwe hoijja di. Manúic duwe ki diye ze? Uggúa Musa alaihissalamor koumor manúic, ar uggúa Ferunnar koumor manúic. Ferunna óilde Kiptiyur nosol, Musa alaihissalam óilde Boni Israilor nosol. Gusti uggúa né duwa? Namate. Uggúa hoijja di de re Ferunnar koumor, ar uggúa hoijja di ba hon koumor? Saba namate wa. Hon koumor? Musa alaihissalamor koumor. Musa alaihissalamor koumor manúic loi Ferunnar koumor loi hoijja di de dekí, Musa alaihissalame mone mone hoór de, tui Ferunna razar gustir manúic buli bol deháiyore añár koumore marór de hoi, dóri suar maijjé de, ekkú suar maijjé de mori giyé. Har koumor gua? Namate wa. Ferunnar koumor gua mori. Musa alaihissalame haríkka thainne. Mato na ze? Nizor koumor ikká thainne de. Iye he gairot, thík ne? E musolman, FIFA World Cup ot kélar de re, kélar de re musolman asé ne? Na? Egypt, Saudi Arab, Iraq, Iran, Morocco, Morocco go, Arabi ma piyon sun, piyon me sun Al Maghrib. Morocco, in ki dec? Ya musolmane hoi de musolmanor ikká than naki Argentinar ikká than de? Aijja nikká thanot dóile Musa alaihissalame haré thainne fán? No mate. Musa alaihissalame harikká thainne fán óibo? Hé, Musa alaihissalame harikká thainne fán óibo? Ferunnar koumor ikká thainne fán óibo. Halake Musa alaihissalam Ferunnar koumor ikká thainne né? Harikká thainne? Nizor koumor ikká thainne. Añí musolman, musolman ikká thano na. Musolmanor bouta tulo na. Saudi Arobor bouta. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah leikká asé de yián tuáñr górot tuli do na. Yá tuli diyé de Arjentinar gat. Gonji gat diyé de Arjentinar. Thík né? Gairot asé né? Ki bazi? Añárar in buzí Allaye amol gorí. Lahawul hadisottú basi táibolla. Ducmon óle ducmoni gorí, kolimattú át duwaito saádde, imanottú át duwaito saádde, Kuranottú dure felaito saádde, yián buzí sotorko óiyere, húciyar óiyere, no buzó falla ze. Imanor uore otol táiyere ham goríbolla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.